Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf bái ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz amanot sáte rakí bóliyore. Yar baade yián to ekkán Borma zubanor media, news media nam óiye de Miudo. Miudo media ibá óiye de Mogor media, Borma hotá hoileyo Mogor media. Te ibáttu de beci hotá hoiye, 8 minit 18 sekend asé. Hás gorí Mog bagir mutallek, Mog bagiye Arkanor maze 14 wán cóor kobza goríyore, Mog bagiye de asé ki goríbo, mani ere Mog bagir under de asé komiti wagaira, itara kanun wagaira banai diye, inor mutallek adde, baki tinnán cóor, baki táki de Aikkaf loi udda, ere Aikkaf maze itara kobza goríbolla buli Mog bagi de asé, ere lorai cúru goijje. Yar baade hás gorí bar muluk loiyore, bar muluk loiyore de asé Mog bagiye hondilla gorí tatallukat goríbo hoóde ganda ibár maze yó Mog bagiye de asé kucícor maze asé, en hoór. Yar baade dháke Bangladec loi. Bangladece yar age de asé inkar goijjíl, Mog bagi ókkole añárar lettú gorí ham gorí no faijjúm. En hoil. Kiyólla Mog bagi hókumot no, amoto mazottu de asé ham goijjúm, en hoil. Yar baade arekkán beci dhoóñr mosola táki giyé, hás gorí Rohingyar mosola. Ei yián hoibálla saidde añí. Añí udún lamba maze no zair. Rohingyar mosola Mog bagi ókkole ki goittó sar hoddé yián. Toi Rohingyar mosola Bangladece hoiyé de hondilla, Mog bagi ókkole Arkanore kobza goilleyó Rohingyar mosola zodi hál no goré de óile, Arkanor mosola hál no óibo. Direct Bangladece kúli hoi diye. Mog bagi ókkole Arkanore kobza goilleyó Rohingyar mosola zodi hál no goré de óile, óde óde fosad yián mani kema no óibo, fosad yián no furaibo. En hoiyóre Bangladece icára goijjé Mog bagire. Yar baade Mog bagi hoódde Rohingyar mosola ziín Rohingya ókkol, hátiyar dóijje tonzim ókkol asé, itarare hoódde Mog bagir torfóttu ekkán bát amma terrorist hoiyóre hoódde itarare title diya giyé. Saiyó ya. Tará nize terrorist yián no hoór. Rohingyar hátiyar dóijje de nize hókolla buli loredde itarare terrorist buli hoiyóre Mog bagir nozoror maze itarare de asé ekkán bát amma ókkol hoiyóre elan goijjé Mog bagi yián hoór. Boro hókumotor dóilla. Yar baade arekkán Rohingyar mutallek hotá hoódde hondilla Mog bagi ókkole hoódde Rohingyare ere Bangladecóttu wapes repatriation goráibolla buli ekkán dhoóñr mosola táki giyé goi. Mog bagi hoódde Rohingyare Mog bagir under e, Arkanor zominor maze repatriation goríbolla buli, duniyar lói de asé hondilla lobby gorá foribó, hondilla gorá foribó, yián de asé itara, nengan takar lói de asé itara, yián de asé, báfa sinta gorá baki táki giyé goi yián hoór. Gorír ar no hoór. Rohingyare hondilla gorí wapes gosá foribó, ana foribó, Arkanor zominor maze repatriation gorá foribó, yiáno ekkán báfa sinta gorá foribó hotá. Duniyar lói miliyóre keéngori ana foribó de yiáno baki táki giyé goi. Yián loiyó báfa sinta, buzá sinta gorá foribó, en hoór. Tóile mor báiyain, Mog bagi ókkole ítara ehón Arkanor maze ítara buzé de añára hókumot. Añára ar eçé de asé, honíkkare añárar mani hélaf abas tulíbolla no dibo ítara, hás gorí Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim inore. Ítara terrorist buli hoiyóre de asé lokob diye. Aikká matamma ókkol. Buijjó né? Tará nize aikká matamma diya no hoór. Yar baade Mongdor enti de asé, ziín Mog bagi ókkole drone hamla gorí de asé, Rohingya ókkol, target Rohingya ókkol mari félaiye Bangladecót ar goi din ma. Te iínor babote de asé, Rohingyar murubbi ókkole hás gorí duniyare de asé, zana raikké de asé, Mog bagi ókkole zulum goijjé. Iínor, mani, iínoro ítarar uore case óibo, age ze dekí de war crime, Mog bagiye war crime goijjé de, iínor case Mog bagir uore óit fare. Kiyólla Rohingyar murubbi ókkole iínore tuli dóijje hás gorí Nesal Nungi, yiánor mutallek beci lekaleki goijjíl de asé. Buzón né? Tóile Mog bagiye Arkanor zominor maze tará buzódde ehón añára hókumot, añárattu uggúa hókumote mani public loi hondilla suluk gorá foribó, yián báfa sinta gorá foribó. Ar de asé nengan takar loiyóre, baáror dec loiyóre añárattu hondilla de asé tatallukat ókkol gorá foribó, iín báfa sinta gorá foribó. Hásaton beci dhoóñr mosola óiye de Rohingyare hondilla gorí de asé, hon torika loi añárattu wapes ana foribó. Mog bagir endilla de asé báfa sinta, iín beci dhoóñr mosola ókkol baki táki giyé goi. En hoiyóre midiyattu hoódde, buijjó né? Toi baki muúmikká hálotor uore hondilla óiye hoódde yián aní entezar gorá zaibo. Yar baade Bangladece ekkán cúndoijja icára goijjé Mog bagire. Yián onora fúnile buzí faribá. Bangladece hoódde hondilla Mog bagi honó hókumot no. Añára Mog bagir loi lettí gorí ham gorí no faijjum. Cócodórir lain yó, Rohingyar masala yó. Rohingyar masala zodi Mog bagiye hál no goródde óile, óu militari hókumote hál no goródde óile, Arkanor masala hál no óibo. Arkanor masala, Rohingyar masala hál no gorí zodi Arkanor masala hál goitte saádde óile, honodin hál no óibo, fosad bagi zai zaiboi. En hoiyóre Bangladece kúb cúndor gorí ekkán icára goijjé. Yián ammá bicí lamba maáni uçé. Mog bagi akolman óile buzón sa. Ar militari hókumot ó akolman óile buzón sa. Buzón niya? Te militari hókumot sual no aiyér. Mog bagi zettót maze ehón Mount Abu zon kobza goijjé, aikká boro kobza goríbolla sar, sual aiyér de Mog bagir. Buzón niya? Tóile ehón mumikká Rohingyare de asé, hondilla gorí repatriation gorá foribó hoódde zinis yián mutalik tarattú mumikká báfa sinta gorá foribó hoór duniyai loi miliyóre. Baki hóboror zoriya uçí aile báinore buzái dibolla Allar modot loi toiyar así báin. Entezar goró Rohingyar masala, Rohingyar bútore zettót maze Rohingyar masalare hátot loiyóre Rohingyar bútottu honó ekkán de asé, niz baze hál goríbolla honó uggúa murubbi zettót maze hát no barar, tóile Rohingyar masala yián añí dekí de, yar age hoilam ban, óde Mog bagir gulam bana foribó, ar noóile militari hókumotor gulam bana foribó. Eddúr dekí, buijjó né, murubbi, kiyólla hoódde, nizor koumor bútore endilla uggúa murubbi aijjó ói no óiye, hé, oinno oinno koum zendilla, Borma muluk maze oinno oinno elakat asé, Arkanot asé, tará de asé nizor koumor sóhulotolla buli, nizor koumor azadilla buli zendilla gorí mehénot gorér, héndilla gorí mehénot añárar zin politics loi gelar, politics or part or maze aiyóre ham gorér, nenga nenga loi de asé, mili zuli, ítarar tu zinis yián dehá no zar. Buzón niya? Sei eçé lamba hoilé de asé, gar bura aiyé, añí to lamba hoibolla no sai, Rohingyar bodnosib bazi ókkol. Mumikká añí dekí de Rohingyar mustokbel añdár. Rohingyar mustokbel añdár, ó Rohingya ókkol. Añí dur hoiyum. Baki onora mumikká októr entezar goró, thaimor uore bekkún lot faiba. Añí dekí de Rohingyattu óde óde gulami zindigi ektiyar gorá foribó de, endilla dekí. Mog bagir fokko óile uggúa, militari fokko, Borma hókumotor, NUG Hawaii hókumotor fokko óile uggúa, militari hókumotor fokko óile uggúa. Rohingyattu óde óde gulami zindigi ektiyar gorá foribó, endilla dehá zar kiyólla, añárar Rohingya koum bicí bodnosib, añárattu uggúa endilla murubbi ói no óiye, zibáye Rohingya koumore hátot loi, Rohingyar azadir, hé, azadir de asé, masala yián no saá ítara, azadi no saá, ítara gulami zindigi saá de tola hoité óiye. Baki Allaye sailé sob kessú gorí fare, Allaye gorí fare de, hayat diyó fare, mariyó fare, rizikó di fare, moutó di fare, azadiyó di fare, gulamiyó di fare. Añárare Allaye de asé bout bosór gulami zindigi goráiye, mumikká añára Allar hañsé hát tuli dua goijjum, kucíc goijjum, gulamittu azadi óire azadi zindigi gorí fella mor báiyain, Allaye kobul gorouk. Bekkúne añára Rohingya maa boinain, Rohingya fura community, duniyar e decor baáre asó, bútore asó, bekkúne mili zuli ore gulamittu azad óibolla kucíc goijjum. Allah subhanahu wa taala añárar kucíc ore Allaye kobul gorouk, kamiyab gorouk. Jazakumullah khair. Mog bagir hóbor ottu ekkán hóbor uçí accíl de. Mog bagi ókkole Mog Dhoóñr maze maincóre wafes zaibolla buli ijazot diye, manúic ókkol wafes goillói, ítara tarif turif goródde fúnilam. Oinno oinno hokkán farar maze yó Rohingya ókkol óite zar zin larai zoriya dagil goi, tarare za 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 tara tara golibolla Mog bagiye tarar motolob hásil goribolla buli, za za tare goli fariba, dar faratte zagi fariba, en hoi ijazot dille, yián to buzi faijjilam. Eçé ekkán gorí kola halami ki hóbor fúna zadde, Maungdaw cóoror maze bóle uggúa Rohingyare uddá golibolla ijazot no de. Zedún golibolla ijazot diye, bekkún Mogore diye de, Bugris ókkolore diye de. Islam dormo mane de ítarare, mani Rohingyare Maungdaw thoónor maze goilto no de. Buijjó né? Endilla ami ki ekkán report fai giyé. Añí fura Rohingya koumore aroz goijjum. E hotágan hoddúr sóiyi, hoddúr golot. Onora zar zar bútore tahkik goró. Hás gorí Maungdaw maze, Maungdaw cóoror maze, oinno fara uzu no. Maungdaw cóoror bútore, Maungdaw thoónor maze Mog bagiye zar góror maze tare golibolla ijazot diye de, eçé Rohingya hono goli faijje né? Rohingyare ijazot diye né? Naki sirif Bugris ókkolore ijazot diye de? E hotágan onora gom gorí tahkik gorí ore report, sóiyi report ano. Iín loiyóre de asé zeçé zana foré, zeçé lekaleki gora foré, zeçé buza foré, yián ekkán añáralla mouka. Ella Mog bagi ókkole Rohingyare ziín zulum gorér ehón, iín bekkún luwaiyóre gorédde, duniyaittú luwaiyóre gorédde. Tará duniyare hoó dhoilla, hoó moidanor maze goré aró dhoilla. Iínore duniyar muúntu sóiyire zahir gorí dibolla buliyóre uggúa gura fua Rohingya né, gura fua óile ítattú hók mane, étalla hoóidde, fura Rohingya koumttu hók mane, e hotágan Onora gom gorí tahkik gorí so, detail hóbor loiyóre, zeddúr faro zano, social media maze. Ar zará duniyai loi de asé lekaleki goré, ítara social media ttu loiyóre, zeçé diya foré, zeçé foóñsa foré, héçe foóñsaibo, onora háli sóiyi hóbor, yián detail onora tuliyóre, loiyóre, social media maze tuli do. Taki duniyai zani farok, duniyai sóiyi gán zani farok. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.